Hello Mising réngam, sogíké noluk appíng kumpasudung. Ngolu supak bojar sok gangga. Bojar sokké ngolu abung gíyé supak. Abung olopé ngolu gíyé sé ajon arum appíng gíyé. Kala dutoka. Sémpé ngolu supak gítíl gídung, kala duto. Nokké abung olo okko kai gídín appíng léngkanpé sesta kiyé. Kala dulangka. Ngolu appíng. Ba ngolu asin sukol gíyé. Supak ngolu gítíl ka katoka. Sé ngolu abung. Kangkan ora. Kala duto silo ngolu léngkan biyé. Supak ngolu dance party konggu sutakbong supak kala dulangka, ngolu appíng asir sé silo. Hai, kapé mésudun? Silo aipé mépodung. Ngolu appíng asir sé paru. Mépodun. Noka? Mépodun silo. Appíng írsuyé, sé bísin írsuyé, ngolu inka kala dulangka, ajo írsunam léngkanyé baru, ngolu appíng supak sé írsuyé. Ngolu supak írsuyé, kala dutoka noluk appíng. Hai. Édémípé silok din sém ngolu appíng yirman soman na asém írsuto. Odokké okolai silo ngolu video sém okolai imuriyar sudaggom, momuriyar sudaggom, takam Mising réngamé kain type bilang.